السلام عليكم, bonjour, j'espère que vous allez bien. اليوم حنديرو troisième partie من l'exercice deuxième اللي هي la recherche des racines d'un trinôme de la forme ax au carré plus bx plus c égale à 0. Donc حنلقاو les racines ولا les solutions تاع هاد l'équation. On va tester si A égale à 0, si B égale à 0, si C égale à 0. Donc راح نديرو كامل les cas possibles. Bon, نبداو نروحو لل Dev C++. نبداو ب les déclarations de variables. نديروهم des floats, des réels. نديكلاريو A, B و C ونديكلاريو تانيك les solutions x1, x2 و delta. في la résolution تاع هاد l'équation لازمنا نحسبو delta. Voilà. Après, printf donner trois nombres réels. Trois nombres réels, ما نساوش point virgule. Après, scanf lire نقراو هادوك les trois nombres réels عندنا pourcent f pour a, pour B et pour C. Et commercial A, virgule et commercial B, virgule et commercial C. Après, point virgule à la fin. Voilà. Bon, on a écrire, après lire. Donc, on va les conditions. هنايا نبداو par exemple نبداو la première condition if A إلا كانت ال A في l'équation هنايا إلا كانت ال A égale à 0. Donc la solution واش راح تكون إلا كان B différent de 0 و C كيف كيف. Donc if A هنايا باش نديرو égalité ولا باش نديرو égalité ماشي affectation نديرو double égal if A égale à 0. هكذا نفتحو les accolades. هنايا الا كانت A égale à 0 نشوفو الا كان B différent de 0 différent نديرو point d'exclamation égal à 0. هذه معناتها الا كان B différent de 0. Donc الا كان B différent de 0 نفتحو accolade. La solution واش راح تكون x1 égale moins C sur B. Voilà la solution. هذه égale معناتها affectation. x1 la solution تدي moins C sur B. نديرو l'affichage تاع la solution. Printf la solution est voilà. نكتب برك printf la solution est pourcent f parce qu'عندنا un nombre réel x1 ما نساوش point virgule. Voilà. هنا إلا كانت a égale 0 b différent de 0 la solution تكون moins c sur b. نروحو دوكا else sinon إلا كان ال b égale à 0 هكذا إلا كان ال b égale à 0 نشوفو if c égale à 0 إلا كان c égale à 0 printf هنا كاين une infinité de solutions. نديرو la solution est un ensemble des réels ولا censé عندنا هنا une infinité de solutions. Il a qu'un C0, B0 et A0. Voilà. Bon, هنايا if C égale 0. Donc else if non هنايا else تاع هاد if مازلنا هنايا. Else إلا كان C différent de 0 كان ال B0 à 0 و C différent de 0 يجينا pas de solution. Else printf pas de solution. Voilà. B différent de 0, voilà, avec la solution. Else il est égal 0, il est C égal 0, donc else تاع if. Voilà. Voilà. Voilà, هادو هما les cas. Donc else ندخلو في cas واحد اخر. الا كان ال A الا كان ال A différent de 0 معناتها ال A existe. في هاد le cas لازم نحسبو دلتا. في هاد le cas نحسبو delta, pardon, else delta égale. كيفاش نحسبو delta؟ Delta هي B au carré moins 4ac معناتها la puissance P ou Y تاع B2 moins 4 fois A fois C. Bon, لازمنا include mat.h, ما ننساوش la bibliothèque mat.h. Voilà. هنا دوك ندخلو في les conditions تاع دلتا. الا كانت delta inférieur à 0 donc pas de solution. الا كانت égale à 0 donc عندنا solution وحده اللي هي moins b sur 2a. الا كانت delta supérieur à 0 donc عندنا deux solutions x1 et x2. Donc if delta نبداو plus simple, if delta inférieur à 0 donc printf pas de solution. Voilà. If delta égale à 0 donc عندنا x1 égale moins b sur 2 fois a. Voilà. نديرو l'affichage تاع هاد la solution printf la solution est %f x1. If delta est supérieur à 0 حيكون عندنا deux solutions اللي هما x1 et x2. Voilà. x1 égale moins b moins racine delta sur 2a ou bien moins b plus la racine de delta sur 2a. Donc la solution est moins b, moins b moins la racine c'est sqrt delta sur 2 fois A. Voilà. Moins B, oui. L'expression x2 égale non, هادي c'est pas la peine, هادي تتغلق هنايا. Voilà, moins B, voilà, x2 égale moins B plus SQRT delta divisé par 2 fois A. Voilà. On déroule l'affichage de résultats, les solutions. La première solution, la deuxième solution, x1, x2. Voilà. Bon, c'est mieux نزيدو les parenthèses. Square delta نديروها كامل entre parenthèses, c'est mieux. Bon, هنايا voilà. Bon, انا ما زدتش. Bon, هنا عندنا moins b ينقصلو la racine de delta نقسمها على 2 fois a, x2 moins b plus la racine تاع delta sur 2a. Voilà. Donc نكومبيلي ونكزيكوتي ونشوف. Bon, نفوت نشوف الا كاين des erreurs syntaxiques ولا. Bon, même في la compilation تبان, mais نشوفو قبل ما يخرجوا لنا des erreurs. Bon, هنايا printf كنت غلطه فيها. Voilà, نديرو sauve ligne, نروح نكومبيلي. Bon, GCC, اسم du fichier équation.c moins lm moins o équation, exécuter le code équation. Voilà, donner trois nombres. انا هنايا donner trois nombres réels, par exemple 1,2, 2, moins 3. Les solutions sont donc les deux solutions. Si ou qui compte le a égale à 0, on exécuter donc 0, 2, moins 3. La solution est 1,5. Ou يدير moins b sur moins c sur b, moins c sur b. نسقم l'affichage, ندير saut de ligne anti slash n. كي نديرو a égale 0, b 1,2 ou c 2. La solution هايديك واش دار moins c sur b كي يكون a égale 0. مدلنا deux solutions. Voilà, وهذا هو، وهذه هي la solution تاع troisième partie de l'exercice, la recherche des racines d'un trinôme de la forme ax au carré plus bx plus c égale à 0. Voilà.